Ces kuv haus mus rau tus dev na, tsis muaj fuab thiab, tsam no cua hlob hlob thiab. Nyob zoo ib tsoom pej xeem txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj peb cov dev thiab Nkauj Ci thiab peb mus daus dej, daus ntses na. Raws li nej pom tam sim no yog ib lub pas uas thwm diam lawv tauv, tiam sis mas tam sim 3 hlis ntuj no ces nws qhuav tas lawm ces muaj cov pas yau yau li no. Ces tam sim no kuv coj peb mus daus seb puas muaj ntses thiab, puas muaj ntses na, thiab qhia rau nej tias peb yav qab teb muaj ntses npaum li cas. Chào các bạn đi. Chào các bạn. Chào các bạn đi em. Chào cái tí na. Nkauj Ci. Chào, chào. Ôi, tôi không biết cái gì, đi, đi, đi. Ces tam sim no kuv coj peb daus ntses na, lub pas no mas xws li nro nro no mas, cov pas no nro no ces muaj ntses heev na cov phooj ywg. Ces kuv coj peb mus daus seb muaj ntses li cas thiab kuv hais rau nej tias peb yav qab teb tiaj thiab cov pas no mas hnub sim no mas muaj ntses tshaj plaws li cov phooj ywg na. Mus daus, ok. Hais rau nej tsoom phooj ywg paub tias ntawm no yog ib lub pas uas nws loj heev li nyob rau yav ntawm peb lub zos na. Kuv rau rov qab yav nrad ces yog ntawm plawv pas lawm ho los rau pem no ces rau pem ntug na, mus rau pem ntug pem lawm, rau pem roob na, peb nyob rov qab yav pem u na. Ho ntawm no ces tam sim no peb tab tom daus na, dej tib nqes nqes los hov ntau lawm ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no peb ho mus saib thiab nws hais tias puas muaj ntses thiab no na. Raws li nej pom ntawm no txhij duav na, yog muaj yeej puas tab txhij no tiam sis mas tsam no nqes lawm. Daus los muaj 10 fuv no ces nqes muaj khoảng 30 feeb lawm na. Daus tag khoảng 30 fuv ces nqes tag lawm. Raws li nej pom ntawm no yog ib tug ntses uas ntses tuag na, cov no yog lawv tua maiv tuag tab sis mas lawv tsis pom. Ntawm no, cov no peb muab hu ntses dub na, ho hais lus Suav ces muab hu cá rô, pov tseg rau. Raws li nej pom tam sim no dej nqes tau muaj khoảng 50 feeb na cov phooj ywg, ces tshuav ze ze xwb na. Raws saib saib thiab daus tag seb puas muaj ntses na. Yuav ib thoob ib thoob li no, saib no tiam sis mas nws sab kawg thiab na. Sab dhau cov phooj ywg. Thaum qhuav daus ces leej twg leej xav daus na, tiam sis mas daus daus ces dej tsis muab nqes li, ces nkees daus lawm na. Cov ntoo li no ces ntses nyiam nyiam nyob hauv na cov phooj ywg na. Thiab tsis tas li ntawd los cov av no, tej av no na, ntses ntsaws rau hauv thiab. Raws nej pom tej qhov npaj npaj npuas li ntawm qhov no ces muaj ntses nyob hauv na. Dej nqes yuav tas na cov phooj ywg na. Qhov no ces tob muab txij txij no xwb. Tsam no mus xuas yog tias muaj ntses ces nws yog muaj cov loj. Ntses, No nej phooj ywg na, tau ib tug loj, kav laub. Tam no phooj ywg na, tam no ib tug ntses hu luaj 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 kuv txhais nyiaj pab no xwb, kav laub na. Puas muaj lawm? Cov ntses kws, kuv rau nej cov phooj ywg tias cov ntses kws ib yam li no ces nws nyiam nyiam nyob cov qhov ntoo ib yam no na. Nqa rau saum no, tus no luaj luaj plab hlaub na, luaj luaj kuv txhais tes os. Dau, dau, dau. Dau, dau. Ua yog, tam no yog ib tug ntses kav laub. Nej saib yau yau li no xwb tiam sis mas nws luaj txhais nyiaj pab no na. Cov ntses no mas nyiam nyiam nyob cov qhov ntoo yam luaj pas tas ib txhom ti. Nej cov phooj ywg, muab rau twg tij laug? Yog tias thaum txhom los ces muab rhawv pais no na. Muab rhawv pais cov no phooj ywg. Muab cov no. Tam no na, Cov ntses no yog ntawm peb, kuv hais rau nej tias ntawm peb cov ntses yam li no na, nws tsis muaj, nws yees yees xwb cov phooj ywg na. Yav qab teb mas muaj ntau tiam sis yav qaum teb mas tsis tau muaj thiab, lawv yug lawm tiam sis mas tom tej hav zoov ces tsis tau muaj cov ntses uas taub hau loj loj li no. Ho ua peb thiab tsis tas li ntawd cov ntses no mas nyiam nyob rau cov qhov ntoo ne cov phooj ywg. Ib tug li no nram peb cov ntses li no ib kiv 100 txheeb na, yog yam yau no ces 70 txheeb, ho cov loj ntsis no thiab ces ib kiv 100 txheeb. Ces lawv txeev mus tua li nram tej hav no ces ib hnub los ntau heev cov phooj ywg, tiam sis mas tuaj daus cov pas no ces nws yeej muaj thiab tiam sis mas nws tsis muaj cov loj. Ho lawv tua nram tej no mas muaj cov loj loj uas luaj plab hlaub no na, cov ib ob peb plaub kiv tej, ho cov no tus no luaj muaj peb las plaub las xwb cov phooj ywg. Ces tam muab tso no, tam no cov phooj ywg, yog ib tug ntses uas peb hu ua ntses iav no ne. Nws cov ntses no mas tsis tshua qab tiam sis mas, nws cov ntses no mas tsis tshua qab tiam sis mas nws muaj coob heev li. Cov no na, peb muab hu ntses iav, ho nej teb chaws tes hu li cas thiab cov phooj ywg. Cia li tam sim no, yog, tam sim no kuv yuav daus deb cov phooj ywg. Muaj ntses yog? Muaj, tsam muaj ntses heev na cov phooj ywg. Ntses no. Twb lawm, twb lawm. Txav nraum, txav nraum, nej twb txhuav, txhov, ntses loj ne cov phooj ywg na. Ntses loj na, tus no luaj ib yam tus pas tab ntawd os. Ntawm no ne cov phooj ywg, tos saib saib puas muaj ntses loj na. Pas tas lawv nyuam qhuav xuas raug ib tug ntses hov loj. Ntses yog, ntses yog, ntses yog. Loj. Ntses, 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 tsom, tsom li ntses, tsom li ntses, tsom li ntses. Twb lawm. Xuas, xuas ib fuam ntses yau xwb. Ntses, ntses, cov phooj ywg, ntses, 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 ntses. No cov phooj ywg na. Txhua, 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 txhua nram koj tej los, txhua nram koj, txhua nram koj. No tej los, kuaj ntses tej los. Xuas, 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 xuas du lug cov, cov. Ntawm no na cov phooj ywg, los ib tug ntses txawv txawv muaj kub na. Los kuv rau nej saib. Ntawm no na. Tso pem no. Cov ntses no yog ntses qav na, cov no peb muab ntses qav dub cov phooj ywg. Cov li no, ntawm peb no lawv yuav ib kiv 80 txheeb na, 80 txheeb. Ces kuv yuav muab laim tom no, peb mam rov qab mus daus dua. Xuas xuas tim koj tej los. Ntawm no cov phooj ywg, los ib tug me thiab, los ib tug me thiab, ib tug ob tug loj. Cov pas li no mas kuv hais rau nej tias nws muaj cov ntses loj heev na, vim tias nws nro nro cov phooj ywg, vim tias nws nro nro ces nws muaj cov ntses loj loj na. Ho yog cov kws tsis tshua nro ces nws tsis tshua muaj ntses, vim tias nws muaj cov nro nro ces ntses ib yam nws txeev mus mus los los ces nro. Cov pas no ces thaum ub ces muaj ntses kawg tiam sis mas lawv tua tua thiab xwb os, yog lawv tsis tua ces nws yeej muaj ntses loj heev na. Loj tus loj thiab, ib tug yau. Tsam no ces yuav tas dej na. Ntses, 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 ntses. Ntses, tij laug los kuaj ntses tij laug. No na cov phooj ywg na. Ntses na, ib tug nram no thiab. Dhau. Ntawm no yog, saib puas dhau nrag tag. Zau fi, hais lus Suav zau fi xwb, hais lus Hmoob ces ntses pob txha xwb. Kwv daus kam tiag, hais tau noj. Ib thoob no ob com lawm. Ntawm no muaj ib tug ntses uas daus dhau rau tom no lawm. Kuv yuav mus xuas, kuv xuas rau peb saib no na. Ntawm no ib tug ntses iav thiab cov phooj ywg. Twg ne? Los lawm, los lawm, los lawm. Ntses iav na, laim tau koj. Puas loj? Ntses iav yog. Ntawm cov qhov no ne cov phooj ywg, muaj ntses loj nyob lub qhov ntoo na. Ces yuav thwm tsa thiab puas laib tus ntoo no, yog tsa laib ces ntses vim tias ntses cov qhov no nyob rau hauv na. Muaj zog ib peb, loj noj zaum ib ob peb. Ntawm no cov phooj ywg, kuv rau nej tias ntawm peb lub teb chaws no ces yog tias yus xav noj ntses ces tsuas tuaj daus kiag tib pliag li ntawm nej pom no ces tau noj lawm, tsis tas poob nyiaj mus yuav li. Thiab tsis tas li ntawd, tib qho yog tias yus tub nkeeg xwb, yog tias yus nquag ces thaum twg twb muaj ntses noj ne cov phooj ywg, tiam sis mas yus noj ntau dhau ces yus dhuav thiab yus tsis xav noj lawm xwb. Ho nej phooj ywg ntawd yog tias tus phooj ywg twg ho tias tuaj txog peb teb chaws no los ho tuaj los ntawm peb, kuv coj nej tuaj daus ntses thiab peb noj ntses ua si los ntses thiab no cov phooj ywg. Ces yuav coj peb mus tsaug ntses thiab mus noj ntses ne cov phooj ywg. Raws li nej pom ntawm no yog ib lub pas dej uas nws loj thiab dav tshaj plaws ne cov phooj ywg. Ces kuv yuav coj peb mus ci ntses noj thiab. Ntawm no cov phooj ywg, ntawm no yog ib qhov chaw uas zoo nkauj heev thiab zoo quay video heev, peb tseem tuaj quay me ntsis movie thiab ua si ntawm no ne cov phooj ywg. Ces yog li ntawd tam sim no kuv yuav coj peb los ci ntses rau ntawm thaj chaw qhov zoo nkauj no peb noj na. Ho tim ntej no ces yog lub pas uas kuv hais rau nej thiab peb tias lub thwm diam uas lawv tauv pas dej tuaj thiab tsis tas li ntawd, ntawm thaj chaw ntawm no yog ib qhov chaw uas thaum uas dej puv tuaj ces nws dej siab rau saum taub hau ne cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus ci ntses noj na. Yuav los rauv taws rau ntawm lub qhov cub no ne cov phooj ywg, ces ci ntses thiab peb yuav haus me ntsis pej xij ntawm no. Ntawm no ces tab tom yuav ci ntses noj ne cov phooj ywg. Yuav ci ntses noj. Thaum tag kis peb tuaj tiam sis mas tam sim no thiaj tav su, hnub nyob puag saum tav su so li mas no. Bởi vì tias peb daus ntses ntev dhau cov phooj ywg, daus puag thaum tag kis tas no na. Ces yuav ci los peb noj seb. Yog tias tus phooj ywg xav noj ces tuaj nram qab teb os. Ib pliag ces peb yuav los noj rau ntawm lub kas tsev teb ntawm no. Hais rau nej paub li ntawd na. Ntawm no ne cov phooj ywg, tam sim no 12 teem tav su, ces muaj ntsis muaj fuab thiab, tsam no cua hlob hlob thiab. Yog li ntawd kuv coj peb mus noj ntses na. Tsis tshua kub lawm. Los ntawm no cov phooj ywg, ntawm no yog ib lub tsev uas peb nyuam qhuav ua laib nkag los no na. Ntses na, nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no yog tus ntses, ob tus ntses loj loj pas tab, ho cov yau ces peb muab hau lawm. Ho ntawm no yog ib tug ntses uas ntxim qab heev cov phooj ywg. Yog tias cov phooj ywg nej ho xav tuaj noj ntses rau yav qab teb thiab rau ntawm peb lub teb chaws no los ho tuaj tau thiab tuaj nrog peb ua si lom zem thiab na. Ntawm peb lub teb chaws no kuv rau nej tias ntses ces muaj ntau, noj tuaj txog ces noj dhuav li xwb ne cov phooj ywg. Muaj noj dhuav thiab muaj ntses ntau heev. Thiab tsis tas li ntawd, thiab tsis tas li ntawd cov phooj ywg, ntawm peb no rau yav tim kws cov roob ti yog ib co roob uas tseem muaj hav zoov, muaj npua teb, kauv, qaib qus thiab coob heev li. Ntawm no yog peb nyob ntawm khu vực biên giới, ho mus sab dhau ntawm cov roob rau tod ces yog mus sab tom Campuchia lawm cov phooj ywg. Mus dhau kiag ntawm lub roob ntawd rau sab tod xwb ne ces txog nrim ces nyob los tim lub roob tiag lawm, ho mus tod mus tom Campuchia ne, ho ntawm peb no ces yog nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj lawm. Thiab tsis tas li ntawd tam sim no nej pom cov pas dej tam sim no nws nyuam qhuav dej hlob heev na. Yog li ntawd ces tam sim no kuv coj peb mus noj na, mus noj na cov phooj ywg. Muaj ob peb tug kwv tij peb tuaj ua ke thiab. Cov no yog cov nyob deb deb thiab nyob qaum teb tuaj xwb. Yog li ntawd ces coj peb mus noj na. Lub no yog yuav muab lub no coj los haus, cawv ne cov phooj ywg, cawv ne cov phooj ywg na. Hais no ne kuv ces kuv tseem, peb ces peb tseem haus cawv thiab. Yog li ntawd ces tam sim no ces kuv yuav haus cawv tsis muaj khob ces haus lub no xwb na, ib leeg haus npaum txij no. Ces kuv haus mus rau tus dev na. Yus npe hu dev, hu dev. Cas ces kuv yuav haus mus rau ub. No ne, kuv yuav haus rau ntawm dev mus rau tim tus npawg no ces nws nyuam qhuav mus ua zog tom Campuchia los na cov phooj ywg. Ces haus rau tus kwv pem no los rau ntawm tus aum tub Luj Liaj na. Dev haus na cov phooj ywg.